Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. Anggota DPRD Banjarmasin terus menggelar penelaahan wan penyerapan aspirasi di daerah pemilihan masing-masing selawas reses masa sidang 3 tahun 2025 nang berlangsung mulai 5 hingga 8 Oktober 2025. Dalam pertemuan tersebut, warga menyampaikan beragam aspirasi, salah satunya terkait permasalahan stunting nang masih menjadi isu penting di tingkat keluarga. Anggota DPRD Banjarmasin terus menggelar penelaahan wan penyerapan aspirasi di daerah pemilihan masing-masing selawas reses masa sidang 3 tahun 2025 nang berlangsung mulai 5 hingga 8 Oktober 2025. Setiap kegiatan reses dihadiri lurah serta perwakilan sejumlah SKPD pemerintah Kota Banjarmasin sebagai bentuk koordinasi langsung dengan warga. Rudi Haryadi, anggota DPRD Banjarmasin dari Partai Golkar, menggelar reses di Jalan Stoyo S, Komplek Pondok Indah, nomor 12, RT 23, Kelurahan Teluk Dalam, Banjarmasin Tengah, dengan mengundang warga dari beberapa kelurahan selawas 4 hari waktu reses. Dalam pertemuan tersebut, warga menyampaikan beragam aspirasi, salah satunya terkait permasalahan stunting nang masih menjadi isu penting di tingkat keluarga. Anggota DPRD Banjarmasin, Rudi Haryadi, wayah takun di Prima TV jelang tengah hari Selasa, 7 Oktober 2025, memadahkan warga mengeluhkan masih banyak nang belum mengetahui tata cara mengurus surat nikah terkait kesehatan sehingga risiko stunting pada anak tetap tinggi. Rudi Haryadi menyatakan berdasarkan habar matan Dinas Kesehatan Banjarmasin, calon pengantin harus melapor wan menjalani pemeriksaan kesehatan 3 bulan sebelum menikah. Pemeriksaan ini penting untuk menilai apakah calon pengantin dapat hamil dengan aman, sekaligus mencegah risiko stunting pada anak nang akan lahir. Menurut Rudi Haryadi, RT wan ketua lingkungan memiliki peran penting sebagai ujung tombak sosialisasi untuk memastikan warga memahami prosedur kesehatan pranikah wan pentingnya mencegah stunting. Rudi Haryadi menyatakan akan turun langsung ke lapangan untuk memantau sejauh mana RT wan ketua lingkungan telah menjalankan sosialisasi terkait pemeriksaan kesehatan pranikah. Stunting itu masyarakat kadang belum tahu cara pengurusan untuk nikah. Jadi mereka tuh kadang maunya nikah sekarang, nikah baru lapor. Padahal menurut informasi dari kesehatan, dari puskesmas, 3 bulan sebelum nikah itu sudah lapor dulu. Jadi dicek kesehatannya, apakah itu boleh hamil apa tidak. Nah, itu yang masyarakat belum tahu. Nah, jadi sekarang itu temuan bagi kita ya, artinya RT sebagai ujung tombak harus memberikan informasi ke masyarakat. Artinya kalian kalau mau nikah jauh-jauh sebelumnya harus lapor dulu. Untuk menurunkan stunting ya. Untuk menurunkan stunting. Iya. Nah, kalau dari pihak pian sendiri, apa yang pian lakukan ya? Ulun akan mencek lagi ke RT-RT-nya nanti. Nggih. Sosialisasikan ke masyarakat. Nggih. Jadi jangan sembarangan memberikan rekomendasi. Itu yang ulun Itu yang pian lakukan. Nggih. Rudi Haryadi berharap koordinasi antara DPRD, Dinas Kesehatan, wan RT RW dapat berjalan lebih efektif sehingga upaya pencegahan stunting di Banjarmasin dapat maksimal.